Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 27. maí 2026 klukkan 16:33. Þetta 897. fundur bæjarstjórnar og haldinn á bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar að Þverholti 2. En fundurinn í dag jafnframt síðasti fundur bæjarstjórnar á kjörtímabilinu 2022 til 2026. Einn varabæjarfulltrúi situr fundinn í dag. Það Hjörtur Örn Arnarsson í forföllum Helgu Jóhannesdóttur, bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Aðrir aðalbæjarfulltrúar eru hér í dag. Á dagskrá fundarins eru 5 mál. Það ein fundargerð til staðfestingar og 4 fundargerðir til kynningar. Og við göngum þá til dagskrár. Og fyrsta mál á dagskrá fundargerð 1710. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 21. maí síðastliðinn og þar voru 6 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Ásgeir gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem upp undir máli 1.6 á þessum bæjarráðsfundi öryggismyndavélar við Ærslabelgi í Mosfellsbæ. Á þessu fundi lögðum við fulltrúar D-lista fram tillögu að farið yrði í vinnu að meta kostnað og leggja til mögulega staðsetningar við öryggismyndavélar, við uppsetningu öryggismyndavélum við Ærslabelgi sem eru staðsettir í Mosfellsbæ og mögulega á öðrum leiksvæðum í bænum. Ástæðan fyrir þessari tillögu að því miður hefur borið á því að það hafa verið unnar skemmdir á til dæmis Ærslabelgjunum sem eru staðsettir hér á Stekkjarflöt og upp í Ævintýragarði og á fleiri stöðum. Og þetta því miður fylgifiskur allra sveitarfélaga sem þurfa að glíma við þetta. En þetta mjög dýrt að gera við þetta og þetta auðvitað mjög hvimleitt. Og það kannski möguleiki ef að það verður hægt að setja upp þessar vélar að það verði einhver fælingamáttur í því að þessar skemmdir verða unnar. En jafnframt hefur líka borið á því að það að brjótast út alls konar kannski slagsmál og einhverjar slympingar á milli ungdómsins sem þarna heldur til og á þess að þessar vélar myndu koma eitthvað endalega algjörlega veg fyrir það þá getur það mögulega samt átt þátt í því að það myndi minnka. En við tökum ekki á hegðunarvanda í sveitarfélaginu með því að setja upp öryggismyndavélar allar koppagrundir heldur. Það miklu stærra samvinnumál milli auðvitað skólasamfélagsins og ekki síst foreldrasamfélagsins. Þannig að þetta ekki hugsað sem einhver heildarlausn á því, en þetta gæti verið möguleiki á að minnka þarna verulega skemmdir og koma þá kannski í veg fyrir kostnað sem að því hlýst og þá að nota þá peninga í að gera eitthvað annað fyrir krakkana og unglingana. Þetta þekkist annars staðar í sveitarfélögum, meðal annars í Garðabæ, Hafnarfirði og nokkrum sveitarfélögum út á landi. Þannig að það fyrirmynd fyrir þessu en það þarf að skoða allt sem heitir persónuvernd og annað slíkt. En þessu var vísað til skoðunar hjá bæjarstjóra og það verður þá væntanlega nýs bæjarstjóra og nýra bæjarstjórnar að fylgja þessu máli eftir ef þetta verður hægt að verða við þessu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska til að taka til máls undir þessum lið? Það ekki en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs þessa fundargerð og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 1710. fundar bæjarráðs sem rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Og þá komið að fundargerðin til kynningar og þar þá annað dagskrármál sem fundargerð 44. fundar öldungaráðs Mosfellsbæjar. Þar voru 3 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram.
Þriðja mál á dagskrá er fundargerð 280. fundar stjórnar slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Sá fundur fór fram 17. apríl síðastliðinn og þar voru 7 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. Fjórða dagskrámál fundargerð 147. fundar svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins. Sá fundur fór fram 8. maí síðastliðinn og þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð, fundargerðin lögð fram. 5. mál á dagskrá fundargerð 998. fundar stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Sá fundur fór fram föstudaginn 8. maí og þar voru 7 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. Þá höfum við tæmt boðað að dagskrá þessa fundar en þar sem að ræða eins og áður kom fram síðasta fund þessarar bæjarstjórnar þá hafa nokkrir bæjarfulltrúar óskað eftir að taka til máls hér í lok fundar og fyrst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Anna Sigríður. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Takk fyrir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þá er komið að því. Síðasti bæjarstjórnarfundur kjörtímabilsins 2022-26 og síðasti fundur sem ég sit sem kjörinn fulltrúi í Mosfellsbæ. Fyrsta bæjarstjórnarfundur sem oddviti Samfylkingarinnar sat ég þann 18. júní árið 2014 og það var 630. fundur bæjarstjórnar. Í dag sitjum við fund númer 897. Þetta eru margir fundir, eiginlega mjög margir fundir. Starf kjörins fulltrúa í sveitarstjórn fjölbreytt, afar áhugavert og kennir þeir sem því starfi gegna í einhver tíma mjög margt gangvirki samfélagsins okkar. Í mínum huga mikilvægasti lærdómurinn annars vegar að öðlast skilning á fjölbreyttum og afar mikilvægum verkefnum sveitarstjórnarstigsins, sjá möguleikana til framþróunar og átta sig á hvernig sveitarfélag getur stutt við farsælt líf íbúa bæði eitt og sér og í samstarfi við félagasamtök, fyrirtæki og einstaklinga. Hinn mikilvægi lærdómurinn að samtal kjörinna fulltrúa sem hafið yfir skotgrafir flokkapólitíkur hvers tíma árangursríkasta leiðin til að þróa áfram þá mikilvægu þjónustu sem sveitarfélagið sinnir og ber ábyrgð á. Auðvitað eru fulltrúar ekki alltaf sammála leiðir, enda sitja þeir við þetta borð sem fulltrúar ákveðinnar pólitískar sýnar framþróun sveitarfélagsins sem þeir eru kjörnir fyrir. Og það getur oft verið langt á milli manna. En samtal byggt á virðingu, tillitssemi og ekki síst heiðarleika kemur fólki ansi langt. Auðvitað hefur nú reynst vera allur gangur á því hvernig til hefur tekist undanfarin 12 ár og reyndar rúm 8 ár þar á undan því ég sat í nefndum og vegum sveitarfélagsins. En heilt yfir finnst mér þó samskipti kjörinna fulltrúa vegna úrlausnarefna bæjarstjórnar hafa gengið nokkuð vel á þeim 3 kjörtímabilum sem ég hef setið við þetta borð. Og þegar ég líti við farin veg í bæjarstjórn, þá minnist ég helst góðu samskiptana, gleðinar yfir vel unnum verkum og samheldni þegar í harðbakka hefur slegið. Ég hef kynnst og unnið með góðu og kláru fólki víða úr hinu pólitíska litrófi á þessum 12 árum
18 árum og það hefur þroskað og mótað mig sem manneskju og stjórnmálakonu. Ég vil þakka þessi kynni öll, bæði ykkur sem sitjaði með mér í bæjarstjórn á þessu kjörtímabili sem og öllum hinum sem ég hef starfað með á mínum bæjarstjórnarferli. Þá vil ég sérstaklega nefna starfsfólkinu og stjórnsýslu Mosfellsbæjar. Það er gæfa þessa sveitarfélags að hingað hefur ráðið sér til starfa hæfileika fólk á alla pósta. Fólk sem er vakið og sofið yfir hagsmunum Mosfellsbæjar og þjónustu hlutverki bæjarins gagnvart íbúum og okkur kjörnum fulltrúum. Ég hef átt góð og gefandi samskipti við stjórnsýsluna og reyndar fjölda annarra starfsmanna sveitarfélagsins alla tíð og þau samskipti hafa, eðli máls samkvæmt, orðið umfangsmeiri síðastliðin 4 ár þegar ég hef setið í meirihluta. Fyrir öll góðu samskiptin, heiðarlegu skoðanaskiptin, upplýsingagjöfina og ráðin vil ég nú þakka af heilum hug. Sérstaklega þakkir vil ég líka flytja mínum nánustu samstarfskonum í meirihlutanum, oddvitum Framsóknar og Viðreisnar, fyrir gæfuríkt og gefandi samstarf sem aldrei bar skugga á. Og þá nota ég tækifæri líka til að senda þakkir fyrir ómeðalegt samstarf við Regínu Ásvaldsdóttur, bæjarstjórann sem að við réðum happaráðningu í upphafi kjörtímabilsins sem nú er að líða. Það er mikill heiður að fá tækifæri til að sinna starfi kjörins fulltrúa í sveitarstjórn, að vera treyst af íbúum til að fara með lýðræðislegt umboð þeirra til að móta nær samfélagið okkar. En það er ekki bara heiður, heldur gríðarlega ábyrgðarmikið hlutverk. Þar má aldrei missa sjónar á heildarmyndinni og almannahagsmununum nema gleyma því að þegar öllu er á botninn hvolft, það fjallar starfið við þetta borð fólkið í bænum. Í upphafi míns bæjarstjórnarferils hét ég sjálfum mér því að vinna þannig sem kjörinn fulltrúi að þegar ég stæði upp og kveddi, þá gæti ég horft í augu við sjálfa mig, kyrrróðalaust, horft yfir farinn veg og verið sátt við mín störf og mína framgöngu. Stolt yfir mínum verkum og hlutdeild minni í framþróun Mosfellsbæjar, heimabæjar okkar allra. Og þannig er það, ég stíg stolt frá borði, ég sé ekki eftir neinu og þakka fyrir mig og óska nýkjörinni bæjarstjórn velfarnaðar í sínum störfum fyrir Mosfellsbæ. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá er bæjarfulltrúi Hallakaren, gjörðu svo vel. Og enn er tækifæri fyrir fleiri bæjarfulltrúa að biðja orðið. Ágæti forseti og góðu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp fyrir það sama að segja nokkur þakkarorð. Ég vil líka þakka Önnu Sigríði fyrir falleg orð og ég verð bara að viðurkenna að ég er eitthvað rosa meir núna en ég vona að ég fari ekki að gráta hérna í beinni. En hérna bara, ég kem sem sagt upp til að segja þakkarorð fyrir þetta tímabil 2022-2026 og vil bara byrja að segja að Mosfellsbær er einstakur bær og það er algjör forréttindi að búa hérna. Mér langar að bara segja takk. Þakkir til ykkar bæjarfulltrúa sem setið með mér í bæjarstjórn og bæjarráði á þessu kjörtímabili. Takk fyrir samstarfið, samtölin, skoðanaskiptin og alla þá vinnu sem liggur að baki hverri einustu ákvörðun. Og ekki síst vil ég þakka þessu öfluga starfsfólki Mosfellsbæjar sem er fólki sem starfar hér í stjórnsýslunni og víðs vegar bæinn okkar. Þetta er fólkið sem mætir til starfa á hverjum degi og sinnir vinnunni sinni af alúð, fagmennsku og natni og heldur samfélaginu okkar gangandi. Við sjáum það kannski ekki alltaf í dagsins önn, en án þeirra væri Mosfellsbær ekki sá bær sem hann er í dag. Sveitarstjórnarmál eru líflegri en margir gera sér grein fyrir. Einhver tíman mitt kjörtímabil hætti ég alveg að hugsa, nú kemur róleg vika. Það er einfaldlega alltaf eitthvað í gangi og verkefnin eru mörg og fjölbreytt. Á bak við hvert mál liggur mikil vinna, greining, samtöl og mat frá ólíkum sjónarhornum. Þar höfum við alltaf haft almannahagsmuni, gagnsæi og lýðræðisleg vinnubrögð að leiðarljósi. Þessi 4 ár hafa liðið ótrúlega hratt.
Þau hafa stundum verið mjög krefjandi, en þau hafa líka verið mjög lærdómsrík og gefandi. Mest gefandi hefur þó verið þegar okkur hefur tekist að koma mjög góðum málum áfram. Ég afar stolt af því sem við höfum áorkað saman á þessu kjörtímabili. Við höfum tekið hlutverki okkar alvarlega, lagt áherslu á fagmennsku, byggt upp gott samstarf, bara á öllu þessu árum. En meirihluta samstarf, ég vil bara nefna það líka, okkar Framsóknar, Samfylkingar og Viðreisnar hefur verið traust og farsælt og samstarfi einkennst af virðingu, heiðarleika og góðum vinskap. Fyrir hönd okkar í Framsókn, og fyrir næstu að gráta sko, vil ég sérstaklega þakka ykkur, Önnu Sigríði Guðnadóttur og Lovísu Jónsdóttur og öllu ykkar fólki fyrir ánægjulegt og gefandi samstarf. Eitt af fyrstu mikilvægu verkefnum okkar var ráðning nýs bæjarstjórnar. Það reyndist ráðning Regínu Ásarsdóttur mikið gæfuspor fyrir Mosfellsbæ. Mig langar líka, þótt ég hef gert það áður, að þakka henni og þér, Regína, ef þú ert að horfa, að því að hún hlýtur að vera að horfa, fyrir bara alla þína vinnu og framlag til samfélagsins okkar. Regína, þú ert einstaklega vinnusöm, lausnamiðuð og fagleg, en leið hlý og mannleg og líka skemmtileg. Þú hefur haft jákvæð áhrif á stjórnsýsluna og það hefur margt breyst til batnaðar undir hennar stjórn, eða þinnar stjórnar, ef þú ert að horfa. Ég vil líka einnig þakka Arnari Jónsssyni sem sinnti starfi bæjarstjóra við upphafi kjörtímabils, þar til Regína tók við, og svo Þóru Margréti Hjaltested okkar sem hefur gegnt bæjarstjórastarfinu núna þessa síðustu vikur af kjörtímabilinu. Og eins og ég sagði áðan, því að núna þegar maður er svona að segja nöfnin, þá er ég líka með miklar þakkir til alls starfsfólk sem hefur hjálpað okkur í hvívetna og fólksins sem situr hérna á mína hönd. Ég vil líka þakka ykkur bæjarfulltrúum, Framsóknar, Aldísi Stefánsdóttur, Sævari Birgissyni og Örvari Jóhannssyni og öðru góðu nefndafólki í Framsókn fyrir allt ykkar framlag og samstöðu í gegnum þetta kjörtímabil. Þetta eru endalausar þakkir því að það er líka, svona gerist ekki nema að vera í bæjarstjórn og bæjarráði og þar eru líka fleiri bæjarfulltrúar og ég vil þakka Ásgeiri Sveinssyni, Jönu Katrínu Knútsdóttur, Rúnari Braga Guðlaugssyni og Helgu Jóhannesdóttur og Dagníu Kristinsdóttur og öllu ykkar fólki og þar sem Hjörtur Örn Arnarsson er hérna núna þá líka kærar þakkir til þín. En það eru auðvitað margir sem standa á baki ykkar allra. Ég vil þakka ykkur fyrir samstarfið og samveruna þó við höfum stundum tekið svolítið á og ekki alltaf sammála, en þó oftar en ekki. Ég ætla að enda á þessum orðum, lífið er dýrmæt gjöf, hver dagur færir okkur eitthvað nýtt, sumir dagar eru hversdagslegir, aðrir eru krefjandi og erfiðir, en svo koma líka dagarnir sem vill okkar gleði, hlátri og góðum minningum. Við höfum aldrei gleyma því að gott samfélag verður ekki til af sjálfu sér. Það byggir á fólki sem velur að leggja sitt af mörkum, sýna hvert öðru virðingu og láta gott af sér leiða. Við sköpum nefnilega bæjarbraginn saman. Með því hvernig við komum fram við hvort annað, hvernig við styðjum börnin okkar, fjölskyldur, nágranna og vini, þannig verður til samfélag sem fólk vill tilheyra. Samfélag með hlýju, samstöðu og framtíðarsýn. Sveitarstjórnarmál snúast nefnilega fyrst og fremst fólk. Að vinna vel saman sem góð liðsheild. Það er líka mikilvægt að hver meirihluti, og mér finnst, ég legg mikla áherslu á það, bara hugsi lengra en eitt kjörtímabil í senn. Held nefnilega það sé smá, sem getur verið smá erfitt. Við eigum að byggja upp samfélag með langtíma hagsmuni bæjarbúa í leiðarljósi og ég tel að okkur hafi tekist það á þessu kjörtímabili. Að lokum vil ég óska Sjálfstæðisflokknum til hamingju með sigurinn í sveitarstjórnarkosningum 2026 og óska þeim velfarnaðar í þeim ótal verkefnum sem framundan eru. Takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi.
Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti bæjarstjórnar, kæru bæjarfulltrúar, starfsmenn bæjarins og aðrir sem eru að horfa. Í dag sit ég minn síðasta bæjarstjórnarfund. Það er sérstök tilfinning að segja það upphátt eftir öll þessi ár. Ég kom fyrst inn sem varabæjarfulltrúi árið 2010, aftur árið 2014 og síðan sem bæjarfulltrúi árið 2020 og aftur 2024. Þetta eru því samtals 4 kjörtímabil eða 16 ár með einum eða öðrum hætti í þjónustu við bæjarfélagið okkar. Þegar ég lít tilbaka þá var þetta ansi langur tími. Á þessum tíma hefur margt breyst bæði í samfélaginu og hjá manni sjálfum. Verkefnin hafa verið fjölbreytt, stundum einföld, stundum flókin, stundum skemmtileg og stundum krefjandi. En þau hafa öll átt það sameiginlegt að snúast bæinn okkar og fólkið sem hér býr. Ég fór upphaflega í pólitík af mjög einfaldri ástæðu. Ég vildi fá íþróttahús fyrir íþróttafélagið okkar Aftureldingu. Einhver sagði mig á sínum tíma að ef maður vildi hafa áhrif á svoleiðis mál, þá þyrfti maður líklega að fara út í pólitíkina. Það tók ég eiginlega full bókstaflega og hér er ég enn 16 árum síðar að stimpla mig út. Við fengum reyndar ekki nákvæmlega það sem ég hafi séð fyrir í upphafi, en við fengum fellið og það skiptir máli. Við fengum líka fimleikahús, nýtt teppi á íþróttagólf, parkett og ýmsar mikilvægar úrbætur. Við fengum nýtt gervigras og nú er verið að leggja lokahönd á nýjan völl. Vonandi verður næsta skref svo almennileg stúka og því fylgir vonandi góð aðstæða fyrir allar íþróttir og allt félagsstarf sem skiptir hér máli fyrir samfélagið okkar. Ég gæti staðið hérna lengi og talið upp verkefni sem ég til mig hafa komið að með einum eða öðrum hætti, verkefni í nefndum, í bæjarstjórn, í stjórn strætó, í stjórn skíðasvæðanna. Ég fengi að vera formaður í nefndum og taka þátt í fjölmörgum ákvörðunum sem hafa haft áhrif á nærumhverfið okkar. En ég ætla ekki að gera þetta að upptalningu á verkum eða árangri. Slík mál eru sjaldnast verk eins manns. Þau verða til í samtali, í samvinnu, í ágreiningi, málamiðlunum og stundum langri þolinmæði. Þannig virkar sveitarstjórnarpólitík þegar hún er upp á sitt besta. Það sem stendur helst eftir hjá mér er fólkið. Samstarfið við kjörna fulltrúa, bæði samherja og pólitíska andstæðinga. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir samstarfið, samtölin, rökræðurnar, símtölin og stundum átökin líka. Þau eru nefnilega hluti af lýðræðinu og þegar þau eru tekin af virðingu þá gera þau okkur betri. Ég vil einnig þakka starfsfólki bæjarins sérstaklega. Það er auðvelt fyrir okkur kjörna fulltrúa að standa hér í pontu, setja fram hugmyndir og taka ákvarðanir, en það er starfsfólkið sem ber stóran hluta ábyrgðarinnar á því að koma hlutunum í framkvæmd, halda kerfinu gangandi og þjónusta íbúa á hverjum degi. Fyrir það ber að þakka. Ég hef lært ótrúlega mikið á þessum árum. Ég hef lært að góðar hugmyndir þurfa úthald. Ég hef lært að framkvæmdir taka oft lengri tíma en maður vill. Ég hef lært að það er ekki alltaf hægt að fá það sem maður vill. En það er oft hægt að ná einhverju fram ef maður gefst ekki upp. Ég hef lært að það skiptir líka máli að taka þátt. Nú er hins vegar komið að leiðarlokum hjá mér í bæjarstjórn. Ég kveð þetta hlutverk með þakklæti, stolti og góðum minningum. Ég er þakklátur fyrir traustið sem mér hefur verið sýnt, fyrir fólkið sem ég hef fengið að vinna með og fyrir tækifærið að leggja mitt af mörkum. Ég mun áfram fylgjast með úr fjarlægð, líklega með skoðanir eins og áður, en úr annarri stúku. Að lokum vil ég óska ykkur öllum velfarnaðar í þeim verkefnum sem að framundan eru,
Bæjarfélag okkar heldur áfram að vaxa og þróast. Það þarf áfram fólk sem tilbúið að gefa af sér tíma, orku, sannfæringu og kjark. Takk fyrir mig, takk fyrir samstarfið og takk fyrir þessi 16 ár. Ég vil enda þennan feril minn hér með smá limru. Í 16 ár sat ég hér og hér, oft með læti, með samstarfi, fundum og kæti. Við tókumst á mál með hjarta og sál. Nú stimpla ég mig út og skil hér eftir þakklæti. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá það bæjarfulltrúi Lovísa. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, öll sem eru hér og þau sem eru ekki með okkur í dag. Mér langar líka að koma hérna upp til þess að þakka fyrir samstarfið. Ég tek undir þau orð sem hér hafa fallið. Sérstaklega til starfsfólks, til að byrja á því að þakka öllu starfsfólki. Það hefur verið einstaklega gefandi og skemmtilegt að vinna með ykkur. Og ég væri hérna langt fram á næstu viku held ég ef ég ætti að vera að telja upp allt sem ég er búin að læra af ykkur. Og þetta starf að verða kjörinn fulltrúi hafi það mikil áhrif á líf mitt að ég bara hreinlega skipti starfsvettvang bara á alla vegu. Og verð þess vegna í pínu sambandi við ykkur í starfinu mínu, en mér finnst það algjörlega frábært og reynsla mín héðan er ómetanleg, bæði inn í það sem ég er að gera í dag og bara alla framtíð. Því að það sem að maður lærir allt frá umhyggju okkar minnstu og veikustu borgara yfir í stærstu framkvæmdir eða fráveitumál eða ég veit bara ekki hvað maður ætti að telja, maður er bara orðinn sérfræðingur maður er bara komið 10 háskólagráður síðan. En þetta hefði, þessa reynslu, þessa þekkingu hefði maður ekki öðlast á þess að vinna með frábæru fólki. Og sem hefur verið boðið og búið að skýra fyrir manni. Og ég hef setið hérna inni fyrst þá sem var bæjarfulltrúi á kjörtímabilinu 2018-2022 og svo sem aðalfulltrúi núna síðastliðin 4 ár. Og þannig að ég hef reynslu að vera bæði minnihluta og meirihluta. Og nú erum við aftur að skipta hérna yfir borðið að hluta til. Ég er náttúrulega að hverfa á braut og er þess vegna hér uppi. En ég vil taka undir Arnar og sker til nýrar bæjarstjórnar og þið eruð hérna 4 í salnum, Jana Katrín, Hjörtur, Sævar og Halla Karen sem haldið áfram og við treystum á ykkur að hjálpa hinum, hvað er það þá, 7 sem eru að koma, sem eru óreynd, það mun mæða mikið á ykkur að halda, hvað maður að segja, vitneskjunni áfram og ég vona að samstarfið, hvernig sem að samningar verða, að samstarfið verði gott yfir alla bæjarstjórnina. Því að það skiptir gríðarlega miklu máli og það er allt í lagi þó að við séum ekki alltaf sammála og við tökumst á ákveðnar aðferðir eða nálganir. Þess vegna erum við hér í mismunandi flokkum, í mismunandi pólitísku starfi. En það sem er heilbrigðismerkið og það er það sem ég óska ykkur öllum er það að þegar að dagskrán hefur verið tæmd og síðasta orðið í þessu púlti fallið að þá takist fólk í hendur og haldi áfram að vera samstarfsfélagar. Því að það er það sem við erum. Ég hef náttúrulega líka alveg sérstakar þakkir til samstarfskvenna minna, Höllu Karenar og Önnu Sigríðar og það er algjörlega einstakt þegar maður nær svona góða samstarfi. Og það er alveg rétt sem hefur komið fram að það hefur ekki brugðið skugga á okkar samstarf á þessum 4 árum. Þrátt fyrir að við höfum verið að takast
takast á við gríðarlega erfið og flókin mál. Regína var hluti af teyminu okkar eftir að við fengum hana til starfa og með henni áttum við frábært samstarf og ég ætla ekki að endurtaka allt það fallega og góða sem hefur verið sagt um hana, annað en að segja það bara 100% rétt. Og þú veist, þetta kemur líka frá mér, Regína. Á bakvið okkur 3 þá er líka bakland og ég vil þakka mínu baklandi, fólkinu mínu í Viðreisn sem hefur verið starfandi með okkur inni í nefndum og ráðum á vegum bæjarins. Framlag þeirra er líka ómetanlegt og mikilvægt að margir geti tekið þátt í þessu starfi. Vegna þess að eins og fram hefur komið þá erum við hér að vinna fyrir samfélagið okkar í heild. Ég vil nota tækifæri líka og þakka samstarfsfólki mínu úr Vinnumósbæjar, Dagnýju og úr Sjálfstæðisflokki, Ásgeiri, Jönu, Rúnari og Hirti og Helgu sem er fjarstödd og nú verður erfitt fyrir mig en ég ætla samt að segja þetta. Það reyndi mikið á hjá mér á miðkjörtímabili og þá sýndu þið það að við erum samstarfsfólk og þið studdu mig öll, alveg sama í hvað flokki þið voruð og það var ómetanlegt að finna þann stuðning. Og ég segi bara takk. Og líka til starfsfólk bæjarins. En það sýnir sig á svona stundum hversu mikilvægt það er að búa í samfélagi og búa með fólki sem vill gera gott fyrir aðra. Og til þess höfum við öll hér á þessu kjörtímabili verið. Við gáum öll kost á okkur til þess að gera gott. Og ég veit að nýkjörna fólkið er líka að gefa kost á sér til þess að gera gott inn í framtíðina. Og ég bara óska ykkur að heilum hug velfarnar í ykkar störfum og þakka kærlega fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúi Dagný. Gjörðu svo vel. Forseti, ég er sama máli og eins og fleiri þá er ég að stíga frá borði í dag. Maður hefur lagt margt á þessum 4 árum, þau hafa verið skemmtileg, þau hafa ofboðslega lærdómsrík og þau hafa verið krefjandi og þau hafa verið annasöm. Og svo náttúrulega gerist ýmislegt, maður hættir að sjá og svona, þannig að það er margt sem svona breytist hjá manni. En þegar ég horfi tilbaka yfir þessi ár, að þá horfi ég á lærdóminn og það sem að maður lærði við þetta borð. Það hefur mikið reynsla að læra á það og skilja hvernig samfélag okkar er samansett og hvernig tannhjól virka í því. Að sjá hvernig framkvæmdirnar fara í gegnum bæjarráð og fara svo á stað og svo gengum á framhjöðum og tekur út framkvæmdirnar eða tuðar undir því hvernig hlutirnir eru. Ég á alveg nokkra svoleiðis göngutúra. Nú til þess ein framkvæmd upp í Reykjamel sem fór ekki gegnum bæjarráði í klórum mikið í hausnum. Þetta er eitthvað svona smáæði. Setja okkur bekk og svona rosalega huggulega. Ég hef lagt mikla áherslu á það í mínum störfum að vera málefnaleg og fagleg og standa með mínum gildum og trú. Og það er náttúrulega þannig að þegar ég kem hérna inn þá kem ég inn sko einn. Það er lið og meirihlutanum, sjálfstæðismenn 4, svo mæti ég einn. Það hefur alveg verið áskorun. Svo ég bara segi það alveg svo en ég held að mér á að tekist þetta ágætlega. Við erum 11 sem sitjum í bæjarstjórn núna. Við höfum alls kyns skoðanir og við höfum verið sammála og við höfum verið ósammála. En fyrst og síðast þá erum við fólk.
ég hef, eins og fleiri hér inni, fengið verkefni fangið á þessu kjörtímabili og þá hefur maður skynjað það kannski hvað mest að við erum fólk og við sýnum hvort öðru hlýju og kærleika þegar það þarf að halda. Og fyrir það vil ég þakka fyrir mína hönd. Ég vil þakka mínu samstarfsfólki í nefndum hjá vinum Mosfellsbæjar fyrir samstarfið og ég vil færa ykkur, kæru bæjarfulltrúar og fyrir samstarfið og starfsfólki stjórnsýslunnar og ég færi komandi bæjarstjórn góða kveðurinn sín störf og þakka fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi Aldís. Gjörðu svo vel. Takk fyrir, ágæti forseti. Getum ekki látið það fram með mig fara að nýta þetta tækifæri til þess að koma hérna upp og segja nokkur orð. En ég hóf störf hjá Mosfellsbæ sem starfsmaður hér og stöðmaður í september 2012 og var þá kvödd úr fyrir starfi mínu með þeim orðum að ég var að fara upp í Mosó til þess að hvíla mig. Hér hvíldi ég mig í 5 ár sem starfsmaður og en ég get svo sem sagt að það er alveg annarsamt að vera starfsmaður hér eins og kjörinn fulltrúi ef ekki annarsamara. Það var mikill lærdómur, var hérna í 5 ár í nefndastarfi, menningarmálum, rekstri og mannauðsmálum, íbúafundum og fleira sem ég hef aldrei komið neitt nálægt. Ég lærði rosalega mikið, hér eru viðhöfð öguð vinnubrögð og okkur kemur allt við. Fólk hefur marga hatta og einmitt lærir á þessu tannhjól sem voru nefnd hérna áðan. Mér fannst spennandi að prófa að stíga aftur hérna inn í öðru hlutverki þó. Ég held kannski ég hef eitthvað fram að færa. Og það sem að ég stóð í þeirri meiningu að hlutverk kjörinna fulltrúa væri fyrst og fremst að vera stefnumótandi. Það er það svo sem, en það er svo miklu meira líka. Ég hef nú komið hérna upp iðulega og reynt að vera heiðarleg og málefnaleg og ég verð að viðurkenna það að þetta starfsumhverfi hér, starfsumhverfi kjörinna fulltrúa var miklu erfiðara heldur en ég átti von á mörgum ástæðum. Maður er ýmsu vanur úr atvinnulífinu og þátttöku í félagsstarfi og félagsstörfum og einnig af því að hafa starfað í stjórnsýslu sveitarfélagsins. En hjá mér sitja ekki bara eftir góða minningar á samskiptum sem hafa orðið í þessum hóp síðustu 4 ár. Og mér finnst bara ástæða til þess að segja það og þannig bara líður mér og það er ekkert út af einhverju einu, það er út af mörgu og ég segi það vegna þess að það er mikilvægt að bæta það. Það er mikilvægt að það sé aðlaðandi að taka þátt í sveitarstjórnarmálum. Bæði fyrir ungt fólk, eldra fólk, fyrir fólk á öllu stigum þjóðfélagsins, hvaðan sem það kemur. Og það er mikilvægt að svona fólk upplifi það að það geti tekið þátt. Við getum verið ósammála en það er mikilvægt að vera málefnalegur og tapa ekki gleðinni. Þetta má vera skemmtilegt. Þetta þarf að vera skemmtilegt. Við erum að gera þetta fyrir utan okkar hefðbundnu vinnu, við erum að gera þetta meðfram fjölskyldulífi og ýmsu öðru sem við gerum. Og þetta verður að vera skemmtilegt og allir sem bjóða sig fram í svona eru að því til þess að hafa áhrif. Þannig að virðing fyrir öllum skoðunum, minni áhersla á hvar við sitjum við borðið, meirihluti eða minnihluti, það er svona mín 10 cent í ferða. 4 ár er nefnilega bæði stuttutími og langutími. Og mér langaði bara að nota tækifæri til þess að óska ykkur velfarnaðar sem ætlaði að taka við kyndlinum og halda ljósinu lifandi. Gerið þetta á ykkar hátt en ekki endilega eins og þetta hefur verið gert hingað til. Gerið þetta ykkar. Þróum þetta aðeins áfram. Mér langar líka að þakka fráfarandi bæjarfulltrúum fyrir samstarfið og takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Nú fer hver að vera síðastur að bæta sér á mælendaskrá en bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel.
Forseti bæjarfulltrúar, ég kem hér upp undir sama lið, ef að lið skyldi kalla. Síðasta bæjarstjórnarfundur þessa kjörtímabils. Ég kem hér aðallega upp til þess að taka undir þær þakkir sem að hér hafa verið fluttar og þá sérstaklega til starfsfólks Mosfellsbæjar. Það er engar ýkjur að Mosfellsbær hefur á að skipa frábæru starfsfólki og það er mannauður sem að skiptir mjög miklu máli og þess vegna meðal annars er eins gott að búa í Mosfellsbæ eins og mælingar mörg undanfarin ár gefa til kynna vegna þess að það er alltaf einhver í bæjarstjórn, alltaf einhver í nefndum en það er starfsfólki sem að ber mikla ábyrgð og sér til þess að tannhjólin þau rúlli í réttum takti. Það hefur verið komið hér inn á samstarf milli minnihluta og meirihluta. Ég hef reynslu af tveimur kjörtímabilum, annars vegar í meirihluta og hins vegar á þessu kjörtímabili minnihluta og þau voru gjörólík. Það verður bara að segjast alveg eins og það eru mikla breytingar hér á síðasta í upphafi þessa kjörtímabils þegar að við í Sjálfstæðisflokknum settumst í minnihluta í bæjarstjórn eftir tæplega 20 ára veru í meirihluta og hingað var ráðinn utanaðkomandi bæjarstjóri. Heilt yfir, og ég segi það bara hreint út, og þá hefur þetta samstarf gengið mjög vel. Það voru brekkur í byrjun, getum við sagt, meðan að fólk var að fóta sig í nýjum aðstæðum, bæði þá meiri og minnihluta. En þegar á leið, þá held ég að sé alveg óhætt að segja það að samstarfið hafi verið gott og það voru mörg mál sem að við komum sameiginlega í gegn, sem að ríkti mikill einhugur og þannig náttúrulega á það að vera í ekki stærra sveitarfélagi heldur en við búum í vegna þess að ef við skoðum til dæmis kosningastefnur flokkana frá nýliðnum kosningum og þá er nú ekki stór munur á helstu áherslum í þeim kosningastefnum. Samstarfið við ópólitíska bæjarstjórann okkar, hann er Regínu eins og ég kallaði hann oft þegar ég var að stríðinu og sérstaklega eftir hún fann í framboð. Það var mjög gott og ég átti mjög gott samstarf við hann og við í minnihlutanum og það var margt gott sem var gert hér á vakt núverandi meirihluta enda höfðu þau sér til hals og traust einstaklega vandaðan minnihluta til þess að hjálpa sér við að koma góðum verkum til verka og þá er ég heldur að draga úr því hvað þetta var vandaðan minnihluta. En mig langar til þess að færa hér kveðjur frá Helgu Jóhannesdóttur, bæjarfulltrúa sem er því miður erlendis og gat ekki setið með okkur þennan síðasta fund. Hún er að kveðja þennan vettvang og skilar kærri kveðju til auðvitað starfsfólks og síðan þá bæjarfulltrúa og ég vil að endingu þakka sérstaklega bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem hafa setið með mér á þessu kjörtímabili og við höfum átt einstaklega gott samstarf og áorkað miklu og höfum að skipa frábæru nefndarfólki sem að vann með okkur líka og saman þá getum við verið stolt af þessu kjörtímabili og síðan kemur í ljós hvernig þetta raðast allt saman í nýjum meirihluta en það er ljóst að við munum halda áfram okkar góðu störfum í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. En endurtek þakkir mínar til bæjarfulltrúanna, til starfsfólksins og óska ykkur öllum gleðilegs sumars. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Ekki eru fleiri sem hafa kveðið sér hljóðs. Svo þá ætla forseti að bregða út af vananum og gefa hér sjálfum sér orðið.
Vona að hann þurfi ekki að taka fundarhlé. Ágætu bæjarfulltrúar, starfsfólk Mosfellsbæjar og þau fjölmörgu sem heima sitja og horfa. Það er með ólíkindum að hugsa til þess að eftir aðeins 5 daga séu nákvæmlega 4 ár síðan ég tók í fyrsta sinn sæti hér í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Ekki strax. Þetta var ekki svona erfitt í leikhúsinu í gamla daga, sko. Ekki hefði mig heldur órað fyrir því að í 3 af þessum 4 árum yrði ég þess heiðurs aðnjótandi að fá að gegna embætti forseta bæjarstjórnar. Hvað er þetta? Ég ætla ekki að halda mjög langa ræðu, enda óskaði ég eftir því við aðra bæjarfulltrúa að lengd á kveðjuræðum yrðu innan hóflegra marka. Og ég ætla að leggja mig fram að halda mig innan þeirra marka, en blessunarlega eru þessi hóflegu mörk mitt eigið huglæga mat, svo ég er bara rétt að byrja. En eins og komið hefur fram í máli annarra bæjarfulltrúa sem hafa tekið til máls hér á undan, þá verða miklar mannabreitingar hér í bæjarstjórn þegar ný bæjarstjórn tekur formlega við sínu umboði. Það sem er þó sérstakt að þessu sinni, miðað við það sem oft vill verða, er að ljóst var fyrir þó nokkur síðan að talsverðar breytingar yrðu hér, sama hvernig niðurstöður kosninganna yrðu. Því fyrir lá að nokkur fjöldi þeirra bæjarfulltrúa sem nú yfirgefa sviðið, í bili að minnsta kosti, hygðust ekki gefa kost á sér til áframhaldandi setu í bæjarstjórn. Sá sem hér stendur er einn þeirra bæjarfulltrúa. En nóg það. Þegar ég hafði nýlega tekið við hlutverki forseta árið 2023, sat yngri dóttir mín, þá tæplega 8 ára, heima með mömmu sinni og henni þótti pabbinn helst til oft og lengi á fundum. Og vildi nú jafnvel meina að hann væri örugglega ekkert alltaf á fundum þegar hann segðist vera það. En þá vildi til að þarna var akkúrat bæjarstjórnarfundur og eins og alltaf í þráðbeinni útsendingu á alnetinu. Þannig að mín heitalskaða brá á það ráð að stilla á YouTube-rás Mosfellsbæjar og sýna dótturinni að pabbi hennar væri nú bara aldeilis á fundi. Þegar stelpan sá svo pabba sinn birtast á skjánum þá uppveðraðist hún og sagði: "Oh my god mamma, er pabbi í alvörunni YouTuber? Hvað er hann með mörg views?" En ég held ekki að vera að tala það, samt hversu mörg þau eru. En þegar maður tekur sæti í sveitarstjórn heldur maður mögulega að það verði eingöngu stærstu málin sem standa upp úr þegar litið er tilbaka. En þegar upp er staðið eru það ekki endilega allar fundargerðirnar, bókanirnar, tillögurnar eða einstök mál sem standa mest upp úr, þótt allt það skiptir vissulega miklu máli. Heldur allt fólkið, samtölin, samvinnan og svo góða tilfinning sem fylgir því að hafa fengið tækifæri til að leggja sitt af mörkum til samfélagsins sem manni þykir svo vænt um. Því sama hvar í flokki við stöndum, þá tel ég mig vita að ekkert okkar hefur gefið kost á sér til þessara starfa nema vegna þess að við teljum að okkar reynsla, okkar hugsjónir og okkar kraftar geti nýst við að gera okkar frábæra samfélag örlítið betra á morgun heldur en það er í dag. Sama hversu gott samfélagið er, þá má alltaf einhvers staðar gera enn betur. Ef við teljum að ekki verði meira og betur gert, þá fyrst erum við á verulega rangri leið. Það hefur verið mikill heiður að njóta þess trausts að fá að taka þátt í að móta nútíð og framtíð okkar góða bæjar. Hér hefur verið skipst á skoðunum, enda erum við í stjórnmálum og þau snúast jú mikið til ólíkar leiðir að svipuðum og oft og tíðum sömu markmiðum. Langoftast hefur málum verið lent í miklu bróðerni og merkilegt nokk þá hefur tekist að slíta nær öllum fundum kjörtímabilsins
á sama degi og fundirnir voru settir og vona ég að ný bæjarstjórn verði einnig þeirrar gæfu aðnjótandi. Ég vil þakka ykkur öllum sem hafið setið hér með mér í þessi 4 ár fyrir góð kynni. Flest ykkar voru mér jú alls ókunnug þegar við hittumst hér fyrir 4 árum. Sjálfur hef ég leitast við í mínum störfum sem forseti að gæta jafnræðis við fundarstjórn og vera forseti allrar bæjarstjórnar og vona að mér hafi farist það þokkalega úr hendi. Ég vil færa sérstakar þakkir til starfsfólks Mosfellsbæjar sem heldur hlutunum gangandi á hverjum degi því án þeirra ómetanlegu vinnu kæmu kjörnir fulltrúar takmörkuðu í verk á hverju kjörtímabili. Það er mikill auður sem við búum af í starfsfólki sveitarfélagsins og mikilvægt að hlúa að þeim mannauði. Nýkjörinni bæjarstjórn óska ég velfarnaðar í störfum hennar næstu 4 árin og fráfarandi bæjarfulltrúum óska ég jafnframt allra heilla í því sem nú tekur við. Því það er víst líf eftir bæjarstjórn. Nú mánaðamótin tekur við nýr kafli hjá mér eins og öðrum fráfarandi bæjarfulltrúum. Ég mun líklega að fara að sjást meira heima hjá mér á þeim tíma sem börnin mín eru vakandi og aldrei að vita nema aðalvinnuveitandi minn fái þess jafnvel notið í náinni framtíð að sjá mig skila fullu vinnuframlagi. Tíminn verður svo að leiða það í ljós hvort framboðið af mér á þessum stöðum verði fljótlega langt umfram eftirspurn. En nú fer ég alveg að ljúka máli mínu, en langar þó á þessu sérstaka tilefni á þessum síðasta bæjarstjórnarfundi mínum, í bili að minnsta kosti, að nota tækifærið og óska foreldrum mínum innilega til hamingju með gullbrúðkaupið, en þau eiga 50 ára brúðkaupsafmæli einmitt í dag. En þá er komið að því að ég lyfti þessum fallega fundarhamri í síðasta sinn. Ég segi nú aftur, takk fyrir samstarfið, takk fyrir traustið, takk fyrir mig. Ég segi þessu fundi slítið klukkan 17:25.